OK，let's go on。好，这边这个内容是 H1 第2课的Student Book 第23页。我们现在来复习一下我们之前学过的 Family Tree 就是族谱族谱的意思。我们来复习一下这些单字。Please repeat after me. Grandfather, grandpa, Grandfather, grandpa, grandmother, grandma, grandmother, grandma, father, dad, father, dad, mother, mom, mother, mom, brother, brother, sister, sister, Safi, Safi. Okay, go on. Okay, please turn to page 24. friend, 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 friend 是朋友。Okay, go on. uncle, Uncle 刚刚说过叔叔。uncle, Uncle, aunt, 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 aunt 阿姨。cousin, Cousin, cousin, cousin 表堂兄弟姐妹。好，我们现在看一下讲义。Okay, how many are there in your family? 这边可以加什么字 ？How many people are there in your family? 你们家有几个人呢？我们来看一下。好，我们看第一句。There are 3 in my family: father, mother, and me. 好，他说我们家有3个人，有谁？爸爸妈妈，还有我 and me， 还有谁 ？OK, go on. Number 2. There are 5 in my family: father, mother, 2 older sisters and me. Older. 好，这个字 old 是比较年长的，对不对？那加 er 就是比较级 ，older 就是比我年长的，所以说我姐姐and me. Okay, go on to number 3. There are 4 in my family: grandmother, father, mother, and me. 好，我们家有4个人，有奶奶、外婆、爸爸妈妈，还有我。Number 4. There are 7 in my family: father, mother, 4 sibling, and me. Okay, sibling. 好 ，s e c b l sibling. 好，它就是也是兄弟姐妹的意思。好 ，sibling 这是8打星号sibling. Number 5. There are 6 in my family: father, mother, 3 brothers, and me. 好，超过1个的名词要加 s 嘛，复数。Number 6. There are only my mother and me. My father died when I was 6. 好，他是说只有 there only 这个字圈起来就是只有的意思，唯一。好 ，my mother and me 只有妈妈和我。My father died. 好，这是原形动词 die 的 I die。好 ，my father died when I was 6. 我爸爸在我6岁的时候就过世了。好 ，die 这是过世的意思过世这边有写，大家看一下讲义好，我们看一下这个 WH 火 and 会，它意思是当什么时候当点火 and 会，这也是6WH 的其中一个Okay, what's your answer? How many people are there in your family? 好，你可以把你的答案写在这边好，那我们来看一下还有没有其他的单字呢？好，我老师选几个跟大家说一下OK， 这个 adopt, a d o p t， 好，后面是不是有 ed？ 好，我们来看一下。好 好 adopt o r 嘛 adopt 是就是被收养的，因为小孩子是会被人家收养嘛，所以它是一个被动式的状态，所以你要加 ed。好，这个把它打勾adopt。好，接下来我们看下子孙这个字
子孙这个字哈，它叫做 descendant，好，它叫做 descendant。OK，repeat after me，descendant，子孙这个字比较长哈，大家可以研究一下 descendant，descendant，好，这个字你也把它打勾啊。OK，go on。OK， 我们看一下侄女、外甥女哈好，这边你画线哈，n-i-e，好，这边是 e space 它就是发 e，c-e 是 niece，好，就是外甥女的意思。好，接下来我们看一下祖先这个字啊，这个把它打勾啊，老师有画红线。它叫做 ancestor。OK，repeat after me，ancestor，ancestor，啊，祖先。好，祖先这个字里面打勾。好，接下来我们看下一个，好，离婚这个哈。D 的 IE，V 的 OR，CE 发 S，so it's divorce，离婚。OK，repeat after me，divorce。好，接下来我们看一下这个字。step 这个字 ，step brother，step sister。好 ，step， 大家有没有看过灰姑娘吗？好，它不是有个继母吗？好，这个它的继母应该就叫做 step mother。好，所以这个 step 我们来看一下哈，老师说过 st 放前面念 step mother。好，所以这个字你要把它记起来啊 step mother，step brother，step sister。好，好，接下来我们看一下最旁边这一行这个哈，侄子外甥。好，它这个字念作 nephew。N-E-A-N-E-T-H-P-H 辅，这个 H 5会教哈 ，nephew E-W 在 H 3会教到 U。好 ，OK，please read after me，nephew，啊，这个笔记可以抄一下哦，PH 辅 E-W U 或者是 U。好，那今天的作业呢，请大家就回答老师这个问题。How many people are there in your family？ 好，那就是内容会这些，然后单字大家复习一下啊。